Iawn ta, amser i Tomos a fi neud be da ni'n neud ora. Cook on, baby. Dwi wedi gwahodd llwyth o bobl, dwi wedi cyfarfod ar yn rhyb draw i Robertas ar gyfer y wledd. Mae Tomos yn mynd i cwcio cennin ar y tân a crancod lleol, steil brat. A dwi'n mynd i cwcio un o hoff ddarna i, a mwyaf underrated o Cig Oen, y Tafod, i neud kebab off the hook. Well in, boys. Ond cyn cwcio nhw ar y tân, mae ar yn paratoi'r tafoda yma yn gegin cefn Robertas. Mae yna gyd amazing mewn Tafod Oen, ti jyst anna'n tri nhw efo digon o gariad. Byddai'n stemio nhw efo Nionod a Garlleg, a di cadw'n Gymreig, Bara Lawr neu throi hint o'r môr. Pinsiad o Cwmin a carwe, halan, olew, a am hit o Brooklyn, cwrw lleol. Maen nhw'n mynd mewn i'r popdi ar dymeredd isel am 2 awr neu cadw nhw'n juicy neis. Ac ar ôl iddyn nhw ddod allan a cwlio lawr chydig, maen nhw'n barod i pilio. Iawn ta, gyda fi cannoedd o Tafod Oen i pilio. Mae Sibs a Brandon yn helpu fi fama, so ti'n gor'o pilio'r croen off, iawn. Ella ddim yn edrych o dwra, ond mae'r cyd yna jyst yn... Mae'n cyd stunning, oce, so... Ia, gyda fi 300 arall i wneud. I fynd efo'r Tafod, dwi'n rhostio peppers a chilies i roi ar dop y kebab. A hynna dwi isio char iawn arni. Ooh, those things look beautiful though, I'm not gonna Yeah, lie. man, that's gonna be so nice when you peel. Ooh. Oh, nice. Juicy. Yeah. Mae gen i shallots di piclo a mwy o wymon i roi anyn nhw. Surf and turf, baby. A dwi'n iwsio pizza do enwog Robertas ar gyfer bara'r kebab. A hynna beth i gael efo tân boeth. Little spots. A leopard spots, a hynna ti chwilio am, ia. Iawn ta, gadael y bara ma chilio. A fama, mae'r tafoda. A fel mae'n edrych o'ch chi pilio fo. A cwcio fo am ryw 2 awr. Unig beth yna'n neud, torri fan i hannar. A na chdi, tafod, di stemio, y cyd stunning, iawn. Iawn, i'r grill ni. Dwi'n ffrio'r tafoda off ar badall castau yn y rili poeth a beistio nhw efo brigyn o thyme a'r hyli fair yma. Y cwrw a'r gwymon mae'r tafoda wedi bod yn stemio yna fo. A hynna ti'n chwilio am pan ti'n cwcio efo tafod a ffrio fo, twod. Y darna bach caramelised nali, ond mae dal yn really juicy, ti fewn. Amser i blatio fyny ac am fwy o flas a tân, dwi'n flin beistio fat Cig Oen ar y bara. Amlaen efo'r tafoda stunning ma. Fama dwi'n dod bach o kelp di fermentio. Dod bach o sesame seeds, a mae gwymon a Cig Oen yn ffrindiau gora. A mae yna Bara Lawr yn rhedeg trwy fyd, t'mo. Dwi'n lyfio yna. Bach o'r pippers a'r chili yn si chario. Dim bach o yoghurt efo'r garlic di rostio. A gorffen ni off efo Ionyn coch di piclo, dim bach o mint. Iawn ta, na fo. Kebab, Tafod Cig Oen. Iawn ta. Torri fewn iddo fo. Yeah. Yn blasu ddod o'n kebab. Ond way mwy next level. Mae'r lle, mae'r vibe yn buzzing yma wan. Tomos, Ted, ti'n trio dan? Oh yeah, definitely. Go, chef. Go mae edrych yn awesome hwn di. Wow. Mae tafod o'n neis yna. Ynddi. Mae pobl yn lwcus hynna, ynddi. Iawn. Tân arni. Ia, amser i drio'r greadigaeth Tafod Oen ma allan ar y crowd. Mae yna llwyth di troi fyny. Bendigedig. Blasus iawn. Yn blasus iawn. Mae yna Gymru Efrog newydd yma yn barod am feast. Well in, boys. Kebab gorau, beth di gael. Kebab gorau ti'n rhaid i gael. Steph, yes, baby. Cheers. A mae yna llwyth o chefs cool a cymeriadau dwi wedi cyfarfod ar fy nhrip di dod i dal blas ar y kebab fyd. Like the perfect surf and turf. Lantern, seaweed. It's okay? No, it's not okay. This is great. Wow. Oh, man.
Look at my face, ma. Boss, ma.